Changsatai, an·chingni Honorable MP Pa Saleng Sangma sokbataijok, allegations-rang bang·a, sing·na nanganirang bang·a, dingtang dingtang koborrang suakpiljok, misinformation-ba bang·a, kakketrangba bang·gen ine anga ma·sia, uni gimin uarangko sing·na okamata chakchikijan re·baa da·nang. Hai an·ching uko bilongen mande ra·bee rimchaksona, rimchaksoa sir nang·ko. Sir, skanggipa allegation-onan sokbaigenok, kema ka·ebojok iako sing·anina. Gimae dongenga ine agana nang·ko. Gimikande agantokenga. Iani gimin ka·sapae chingna talatpabo. An·chingni ia obosta ong·ara 9 tarik ong·a. Hoe. Iano chinga skanggipa session a·bachenga. Skanggipa session-on chingna already three line whip-ko 12 tarikona kingking dongna nanggen. Maina speaker-ni chingo already against-o move ka·ani gimin. So, uano session dongani gimin, chingkoba voting-rang ka·na nanggen, three line whip on·ani gimin, chinga darangchiba ong·katna gita man·ja. Maina 9 tariko a·bachengaha, chinga gimikan session-ni ning·ao donga. Jensalo session-ni ning·ao donga, chinga pangnan an·tangtangni mobile-rangko off ka·na nangna gita daka. So off ka·ani ja·manon ara a·gilsako mai ong·achim uija. Within that particular parliament-ni ning·aode na·a kali parliament-ni mandekosa nikataienga. So 9 antamode chinga already debate-rang matchotani ja·mano, discussion-rang matchotani ja·mano. So we had a discussions with few MLAs, ministers, so, I mean, MPs and ministers. So, uni ja·mano chinga joljol an·tangtangni noktangchia, nimna antamo anga niko, aia, dik obosta ong·anisan ma·sia. So, antamo nikoara, da·ode, skanggipa nakatchenggipara Rohibulko, ua Estamur Mominin maiba ka·ahana, ua dakma dakma obosta on·ahan bo kna. So, ukode already handle ka·ata, nimna antamo feel ka·emna okay. Mamungba dongjaha. Indiba ja·mano automatically walo mai ong·achim chinga namen uija. Okay. Maina walgimikde chingaba mobile-ko kal·e dongja. Hoe. Mai baji mai ong·aha uija. So, jerangan phone ka·achim dal·e Estamurko maiba ka·na on·ja, mai mingachim ia nomination file ka·na on·ja. Hoe, hoe. Then salgipinde 10 tarik sokbajok. Da·o 10 tariko 8 bajionin chinga uno alamala training session dake mingna chingnaba on·a. Constitution Club-o. Hoe. Uni ja·mano uan joljol 10 bajiode uan joljol chingaba session naptaijok. Da·o session napani ja·manode mamungkon uitaijok. So, indioba antamo knataijok, aia chibonango dakba dakba obosta ong·ahana ingipako. Hoe. Are, jajrengna a·bacheng kattani katta. Mechanic ua manderang goahana nigerang kuna nimna agan. Are, ua ja·manode, ode 10 antamo gakjok. Aia, angade re·na nanggenko, angade maikoba dakna nanggenok. Nimna anga antang baichini baichiniba phone ka·rurata ma ong·e obosta ja·mano angko aganatba, aganatba. Aba detail-ko ma·sigija maiko skatang aganatgen. Hoe. Aganatachi dongjawa. Hoe. Aroba dake ka·o nangmiting somoi na maikoba aganata ong·ode automatically it might send a wrong message also. So, anga situation-ko nigrikmina maibaken, knalo anga nina maiko dakna man·a. So, salgipino 11 baji ong·jok, I mean, 11 tarikode, 11 tarikode aia. Bilongen obosta, mane, pringode mamungba obosta ong·jengachim. Ja·mano army flag march ka·anako kna. Army flag, army-ara maina flag march ka·a? So, anga chanchijokchim army flag march ka·a ong·ode, it should be in Chibnang only. Hoe. But why in Tura? It was a surprising also. So, ja·mano salo 10 bajio angni tik tak su·guna ong·katmiting somoio ua parliament-oni. Uno namen detail-ko man·jok, dakma dakma obosta ong·enjok ine ua. Are, it was a shocking. I never imagined that Turao dakgipa obosta ong·gen. Ja·mano anga Turarangchina phone ka·rotjok, ni dakana, ni dakahana, maisaoba siana, ni dakana, are, this is too much. Maikoba dakna nangnok nimna anga already joljolan union minister-rang baksa, baritaba sak baksa, jerangan ua lobby-o dongachim bisongna anga inform ka·na joton ka·jok, aganjok dakba dakba ong·enga. Chingode a·palchini manderangba bang·preta, hai ua Bangladeshni, Mizoram, Rohingyarangni. Haida sawa maiko dakachim name uija, indiba detail-o. So, uni gimin ia Sixth Schedule-ni bidingo, ST-ni bidingo dakba dakba obostarang ong·aniko anga an·chingni union minister-rangna baritaba saknade anga agane donbajok. Indakmiting somoio, since we are already ua three line whip dongani gimin, chinga an·tangtangni leader-rangchi permission ra·na nangjok. Maina three line whip-ko na neglect ka·a ong·ode, ba uno attend ka·ja ong·ode, disqualification-na bisong 100% jekoba dakna man·a. Okay. Anga an·tangni MP seat-kon galna nanggen uno. So three line whip is just not a mere whip, it's a serious whip. Okay. Attend ka·na nangchongmotna inggipa. So, indiomangba ja·mano anga chingni Leader of the Opposition Rahul Gandhi-ko grongimna, "Sir, dakma dakma obosta ong·a," nimna aganon biaba, "Yes, I know what is happening in Meghalaya." Biaba rang·sanan aganjola. Maina news-rangko spread ong·aha. Chingode mande sianirangsa knasojok. So, unigimin anga bina inform ka·emna ja·manode, angaba ge·sa application-ko on·emna, an·chingni General Secretary application-ko donemna UJS-ko wa·a. So, walon anga vote ka·gijan anga i·bajok. Okay. 11 tariko walon vote ka·gijan i·bajok. Nepone gap-ko. 9 tarik attamchi walo obosta ong·a. 10 tariko gap donga. 11 tarik walon anga fly ka·ba. Uni ja·mano anga aeroplane-o gadona skangan Governor-na aganataha that ian dakgipa dakgipani a·selo nang·ko anga grongna am·enga. I have already done a little bit of homework also regarding the Sixth Schedule, and then obosta dakgipa dakgipa namjaenga, mande sian anga knaenga, but how far it is true, na·ba maiba ka·soemna, let us discuss. Ineba Governor aganatjok, Governor appointment ra·ataha. So, bia Governor angnaba ja·mano angna recall ka·pilemingna, knalo attamchipak somoi man·gen, maina salgimikan ia changde anga cabinet-rangming dakgipa dakgipa officer-rangming donga, already given time. So, unigimin 4 bajirango man·gen nimna, anga aganataha, unigimin, "Okay, sir, fine." Dakmiting somoisa dikdiksa anga at least ua 12-ni salo, anga at least ua clipping-ko manderangna, at least I send that particular message. So, there was no gap at all. Gap-an dongdachim. 9 tarik walo, salo obosta ong·a walo, 10 tariko, 11 tariko anga joljol bilbajok. So, there was no such gap at all. Indiba, esa akan saoba saoba uigijagipa manderang politicize ka·na joton ka·a, I don't mind for that. Indiba, at least, I am with the people, ingipako manderangna ma·siatna skesa, iako nang·na talataba ong·aia. Hoiba. Da·ode nike ong·a, na·aba ma·sia iako social media-ode, in some way or the other, nang·ni manderangkon, no, uisangan politics kal·enga. Ia mangan ong·gen, and they have got their, ia dakgipako aggravate ka·na ba, an·chingni mija so·so jingjing ong·giparangko aro bari dapatna joton ka·giparangba donga nimna nang·ni manderangkon potenga. Anga sakprakprakode mingangnaba sikjaenga aro detail-oba i·angna sikjaenga, indiba da·ore election-ni somoi, sir. Aro nang·ni message, aro nang·ni plan, nang·ni vision bilongen gamchatani giminsa anga iako sing·enga. Like, iagipa issue-ora nang·ni manderang donga ingipako na·a maidake clarify ka·gen? Aro nang·ni ia da·o re·baenggipa MDC election-na maidakgipa message donga ba maidake na·songara ja·ku ga·na am·enga, iani gimin chingna bang·a bang·ja tala. Ia allegation-rangde totally false nimna namen ma·sia. Maina niate nibo, jensalo NCM ong·aha, uno an·ching an·tangtangni government-an bisongni 8 years-ko mania. That is also like provoking the NGOs, kattani katta. And then in the meantime, niate nibo anga recall ka·pile niatenga, maidake an·chingni Deputy CM-ara bilongen wild ong·e trust ka·a gnang. An·chingni NGO-rangni kosako agana gita dakaha, because there was a very, very less crowd. So, ia dakgipa issues-rangna darangba darangko maina nigini allege ka·ani kota dongjaenga. This is not about party, party or government, okay? This is about the jatni issue-sa ga·akenga. So, jatni issue-na na·a darangkoba mamungkoba agana nangja. Aro it's wrong. Maina da·ode Congress-ba ong·ja, NPP-ba ong·ja, darangba ong·ja actually. Aro mingsa, chingko maiko allege ka·gen chingode. Chingode saksa MDC-ba dongja. Saksa MLA-ba dongja. Aro pangpang niate nibo, angni entire maiban, nang·ni organization-an sera berasa. Sera bera manchasa. Sawa chingni BCC, sawa chingni PCC chinga namen uikuja. Aro youth ti youth dongan dongsrangja chingo. Total number register youth-an an·chingni ia Garo Hills gimikon sak 1000-rangsan gapaenaba donga. Maybe. I'm not sure. Sak 1000 gapama gapjama. Total gimik Meghalaya-on. Ma·siakon bamo. So, unigimin voting pattern-ko niatomingba dongan dongja. So, unigimin sako chingara ge·etgen? Kotan dongjaenga. So, unigimin it's a totally a false allegations. I don't think anybody has the guts or maybe the, you know, courage to do these kinds of stupid things actually. Aro iakode sipileba angade encourage-ba ka·ja. Mamung saloba entertain ka·chongmotjo sipilemangba. Da·o saoba bisong kattani katta, okay, bia dakenode rimbo. Okay. Okay, let the law, you know, take its own course. So, unigimin, it's totally wrong. Maina da·o rode, jeba jeko allege ka·emna sena man·a. Ia sena man·anigimin, it's not bia fault ong·animna na·a iko agana man·jo. Auna nangani hari, it is totally wrong. Dari missionary gimikan, ia government-osa. Okay, member gimikan government-osa. Badiagipa biapo da·alo Congress-ni MDC-ko nika. Zero. Bano Congress-ni MLA-ko nika. Zero. Indi opposition-an dongjagake. The opposition-an dongjaode, when all the machineries are with them, why you are trying to point a finger at somebody who doesn't have anything at all? Okay. So, it's a funny actually. Bilongen funny ong·a actually, iarangko allege ka·dakade. Da·alo NGO gimik, public gimik, da·alo an·chingni Sixth Schedule-ni gimin dakgrikenga. Okay? Awe. Aro right-ni gimin dakgrikenga. Da·alo an·chingni ripeng non-tribal-rang, jerangan skangoni chakatbaengahachim. Bisongde, bisongna ia biapko an·chingni pagiparang, an·chingni pagitchamrang, an·chingni leader gitchamrang, bisongna space-ko on·ani giminsa da·alo bisong chakatenga. Awe. Bisongba namen ma·sia, iade tribal-rangnisa ine mingna. Namen ma·sia ne? Namen ma·sia. Indiba bisongara da·ode, maina kana, bisongna skangoni on·baani gimin, an·tangtangni right-ni feel ka·aha. Awe. Whereas when we are talking about the adult suffrage ba electoral, ua council-ni gimin aganengon, iade automatically it's totally different. Sixth Schedule manchade. Awe. Okay, Sixth Schedule manchade. Darang maiko name interpret ka·emina an·chingni jatna dakdilbajaha. Ia niamde skangoni dongahachim. Ia Sixth Schedule manchade. Awe, awe. Indiba iako claim ka·ja, we forgot to arrogate this particular right for our people itself. Awe. Or maybe neglected, destitute by the leaders. Neglect ka·a an·chingni leader-rang. Iako an·chingni manden on·a. For example, na·a nang·ni nokona chu ringgipa, dakait dakgipa, sera bera dakgipa mandeko na·a nokona salsisin free entry on·a ong·ode, salsao nang·ni depante demechik nokdangni mandeko nosto ka·chongma? Ka·genba. Omongja. Namgipa, namgijagipa. Na·an on·engahajokona. Awe. Omongja. So na·a on·engani gimin an·chingni leader-rang, an·chingni pagipa gitchamrang, iarang allow ka·aha. Rule donggenchimomangba. Awe. Niatenibo. So uni gimin, da·ode bisongde ong·katnan sikjaengjok. Baritaba chasongni chasongna dongbahani gimin. Aro uiatgipa dongja. Indiba da·alo baritaba sak skia man·giparang donga. Ia an·chingni, ia ripengrangba kattani gita. So uni gimin bisongna name uiata ong·ode, aro an·chingni manderang name ma·sia ong·ode, iko an·ching name negotiate ka·emingna golmal gri an·ching da·o gita dakgrikna nangjaochim. Oe. Skangoni ia rule-ko frame ka·ba ong·ode. Oe. Anga una na·a an·tangkoba example on·a, nibo. Angni MDC, MLA chakatcheoni an·ching tungtoksaba darangnaba on·baja. On·baja. Oe. Maina I have framed that particular principle in my entire political career. Anga chu tungtoksaba angni worker-rangna, angni manderangna on·bajani gimin angchiko chu bi·ja. Oe. Anga MDC changsa ong·aha, MLA changbri ong·aha, aro da·o MP ong·enga. Angchiko chu bi·ja. Anga ringja ba namja ine aganjaenga chu ringgiparangkoba. Oe. Indiba anga ua principle-o stick ka·ani gimin, angchiko bi·naba pa·jajok. Maina anga rule frame ka·a. Oe. Indiba gimik chakatgipana aganenga, chingade man·jawa, chingade man·jawa. Oe. Maina they have made it a tradition. Oe. They have allowed it. So, uni gimin an·tangtang allow ka·ani giminsa, ia dakgipa system-ko daka. So, an·ching ia rule-ko skangoni frame ka·baha ong·ode, da·alo an·chingni bi·sarang kosto ong·na nangjaochim, jegrikna nangjaochim, jajrengna nangjaochim. Da·simangmangba anga nikbaenga, an·chingni da·o na accident ong·emna hospital-o donggipako, kosto ong·enga da·nang. Aro uni ja·mano niatenibo, haiwa plain belchi da·alo, haiwa paksachiniba, an·chingni jerangan an·ching baksa skangoni songdongpaengachim. Ia non-tribal-rangba. Da·ode bisongba kenchipchipe janggi tangna nangenjok. An·chingni manderangba kene janggi tangna nangenjok. Ua border area donggiparangde. Oe. Namgipa namgijagipa. Da·o ia namgipa namgijagipako advantage ra·giparangara da·o ia situation-ni a·sel namgijagipa manderangba jabrokpaengjok. Oe. Ha? Anga mijalo knaenga, chu ringgiparang, drugs ringgiparangba banoba banoba dongara. So, these are the areas that, you know, ia namgijagipa kamrangko blend ka·na chance on·na gita dakjok. Oe. So, uni giminsa, angni duk ong·ara skangoni an·chingni leader-rang maini iako, nang·ni rule-ko frame ka·baja. Otherwise, da·alo an·chingni bi·sarang matgrikrang jerangan an·chingni A·chik jatna dakgrikengachim, an·chingni right-na dakgrikengachim. Aro paksachiniba an·chingni ripengrang jerangan an·tangtang chingade skangoni dakbaenga, uni gimin rang·san chingko maike na·songna galna am·enga. Uandakgipa claimant, you know, attitude dongemingna aggressive ong·pa gita dakjok. So, nasa, ia dakgrikaniko an·chingara maikai tom·tomemingna mikkangchi rule of law donga. Oe. So, an·chingni ia tribal status-ko aro an·chingni Sixth Schedule-ko iade chingnisa ingipako iarangnaba ma·siatna nanggen. Oe. Aro iarangba skia man·gipa bang·ani gimin, nichipakba, bisongba ready ong·e, "Sir, If there is a rule, chinga maming saloba ia district council-o bak ra·jok ingipaba donga. So, uni gimin it's a good thing. So, uni giminsa da·ode an·chingde rule dongani gimin, ia rule-o pangchakemingna an·ching iako je procedure-ko banoba mistake ong·aha ine aganata. So, uni gimin ua rule-ko an·ching manderangna ong·aija. Okay. Indiba governor-na mesokna nanggen. Maina anga union minister-ko grongengon. Anga union minister-ko grongengon, anga ia detail gimikko aganaha. Constitution-ni ning·ao constitution-kosa tariasa iade. During the time 1952-ni gisepo, Indian government has constituted the Bordoloi Committee ine agana. Oh, yeah. Ia Bordoloi Committee ingipasa enacted this particular an·chingni Sixth Schedule ingipako an·chingni ia hill tribe-rang. Aro iara preventing the assimilations of non-tribals. Ia clear ong·e sea. Oh, yeah. Okay, clear ong·e sea. Bordoloi Committee ine agana. Oh, yeah. Okay, bilongen clear ong·e sea. It's called object and reason. Ia objects and reasons-ko an·chingni constitution-on neat and clean ong·e on·ahani gimin. Okay, so Sixth Schedule very clear tribal-rangni sa. So, iako an·ching bisongna ma·siatna nanggen. Indiba an·chingni pagiparangara bisongko rimchape dono ong·aengkode ingipao dakbaesa da·alo golmalko ra·bajok. So, ian dal·batgipa gualani Sixth Schedule totally meant for the tribal. Iako court-chi ani question-an dongjaenga. Once district council pass, automatically governor assent ka·aigen. Anga on·titi iani gimin clear ong·dapemna aganatna ska. For example, evolutions of Sixth Schedule 1952. Original, the origin, reorganizations of the impact of 2014 ine agana. The original object reasons 1952. The Sixth Schedule was conceptualized by Bordoloi Committee and enacted to provide constitution within a constitution for tribal areas of the Northeast. Okay, constitution within the constitution. So, uni gimin, ua general, jekon bisong conceptualize ka·emingna, ia constitution-o pangchakemna, an·chingko na·ningni, jeade chingni fundamental right inemna dakgrikachim, uade applicable ong·ja. Okay, aro clear ong·e setaia, sub clause 1-o niate nibo, preservations of identity, the primary objective was to protect the distinct social, cultural and linguistic identities of the hill tribes. Distinct inesa aganani? Because we are distinct from the other who are living in the plain belt area. Right. Okay? This is the one. Okay? And from being overwhelmed by the administration system of the plains. Okay? Ua plain belt-ni manderangara sawa. Niatini. Okay? Uni ja·mano gnigipao self governance ine agantaia. Okay? Non-assimilation. Non-assimilations of either center or state. Ma·sijokkonba agana mo. So, unlike the Fifth Schedule, for Central India, the Sixth Schedule assumed that the Northeast tribe had well-established traditional governance institution. The object was to formalize these institutions into ADC. This is the second part. The third part is protections of the land custom to prevent the alienations of tribal land to non-tribal and to ensure customary laws, marriage, inheritance, social customs remain under control. Oh, yeah. Local control. Local control. Who is local? Our tribe is local, Garo is local. Oh, yeah. Okay, uni ja·mano political integration ine agantaia. By granting autonomy, the union sought to win the willing cooperation. An·chingni the willing cooperations of tribals communities who were wary of centralized rule. An·chingde ua centralized rule. Dingtangmancha bisongni fundamental right-na, uana, other suppress-na, uano an·chingde we are tired of that particular, you know, rules. That's why we can carve our own rule. Clear ong·e sea, political integration gipao. So, niate nibo, willing cooperations of tribal communities who were wary of centralized rule. Okay, simple as that. Aro da·alo iako aganengon, da·o aganenga, fundamental rights, fundamental duty, fundamental electoral. Simple as that. Do tribal pay income tax? No. When we are talking about the fundamental right, when we are trying to generalize the fundamental rights, indide maini gimin tribal-rangara income tax gamja? Maini gimin non-tribal-rangara gama? It's a simple question. Aro jeran mix uarangba gamna nanga. Nanga. Okay. Nanga. So, uni gimin, you see, nobody is fighting this particular rights. Rules skangoni dongachim, an·chingsa ra·ja iko. So, an·ching skangoni dakbahangoni da·alo dakrikna nangani kottan dongjachim. Maini gimin an·chingni gitcham leader-rangara iakora nikoba nikgija dake donaha? We have to ask our predecessors. I don't want to pinpoint at anybody. Da·o manderang agane Congress. Anga ia Congress-ko ge·sa body-o jatna dilenga. Congress-na dilja. Okay, good. Noted. Ma·sijokon bagano jatnasa dilenga. I have to have somebody to lead the people. Okay? I've got lots of advisor. Angna agangipa bang·a, skie on·gipa bang·pret angni elders-rang. Maina ge·sa maiba team-de dongna nanggen jatko dilna gita. Bang·bang bang·bangde dilna man·jaoba. So team tarina gita, this is what. Angna skang ia Congress-ko dilanggipa maiko dakanga, we know the history. I don't want to point finger at them. So you cannot blame the party. Correct. You have to blame the individual who led the party. Okay. Party-ko dilgiparangko blame ka·bo. Okay? Party-de ong·ja. Je party-ba namaia. Any party is good. But sawa lead ka·a, aro sani somoion dakgipa bostu ong·enga, aro maini gimin nama kamrang ong·jaha, aro maini gimin namgija kamrang ong·aha, ukosa nibo, sani a·sel. Mamung party-ba dos dongja. Na·a da·alo ia nokko dongani gimin, ia nok nang·ni namjani gimin nampajok ong·jaengaba. Okay? Knalo je mandeba i·babo, ia nokko transform ka·na man·aia, change ka·na man·aia, pe·emingna, nang·ni redecorate ka·pilna man·aia, redesign ka·pilna man·aia. So likewise. Now we have become the owner of Congress right now, but my predecessors who were in the Congress, why they have not done? I don't know. Why they have not the will to do? Okay. Because jekoba daknade, you need a will. If you don't have a will, you cannot do it. I have a will. That's why I went and anga will dongani gimin, anga constitutional expert-rang baksa ia Bordoloi committee-ni giminba discuss ka·jok. I don't know, barita sak ia Bordoloi committee-ni gimin betbetahang uija. Okay? 244 MN Act donga an·chingo. Definitely very clear. An·chingni ia District Council-ni gimin, Sixth Schedule-ni gimin. Da·alo nimangba an·chingni special category donga, an·chingni Sixth Schedule-o on·gipa, baritaba state ge·brisan donga. But bangki state-rangde, they fall under the Fifth Schedule. Fifth Schedule. So, uni gimin, iakode generalize ka·na man·ja. Da·alo, jerangan an·chingo challenge ka·achim High Court-o, everybody has the right to, you know, file against anyone. Indiba, it doesn't mean that who is representing our community should be well versed about this particular Sixth Schedule. So, uni gimin weak ong·gipa, ma·sigijagipako an·ching hire ka·angode, definitely every time we will be quashed. So, uni gimin we should be scared. We are not playing right now. We are fighting for our community. Jatna dakrikenga an·ching. An·chingni bi·sarangna, an·chingni dedrangna. So, uni gimin iano da·alo dakrika, an·chingni jatna movement ka·a, anga gimik organization-ko mitelna gita ska. Maina ia an·ching jat gimikni organization, NGO-ba ong·jamaina, senior citizen-ba ong·jamaina, an·chingni church leader-rangba ong·jamaina. So, gimikan tom·tome donganiko nika. But in the meantime, gimikan jattangchi jat songtangkode rule ka·ako namnika. So, uni gimin ia Sixth Schedule-de an·chingni ia non-tribal ripengrang bisong mikbuani miknengani kottan dongjaenga, indiba bisong jensalo iade chingnisani ka·sapae. Na·song ka·sapae chingni nokko re·baemna disturb ka·nabe. Na·songni somoi, na·songnaba biap donga. So, na·songko namnikjaenga ong·jaenga, mitchia ong·jaenga. So, uni gimin na·song ma·sichakbo nimna bisongna name agan angode bisongba chakatjawa. Indiba skango an·ching de·sia agana gita pagiparang ia niamko an·chingna donangna gola. Aro iako nikani ja·manode, anga iako detail-o an·chingni governor-naba aganaha. Okay. De·sia agana gita union minister-rangnaba anga uachi aganbajok, baritaba sakna. Uni ja·mano gimik union minister-an ua house-ni ning·ao dongani gimin, gimiknade bon·ede agana man·ja. Indiba joto anga touch ka·na man·a. An·tangni ripeng union minister-rang bang·preta, so I have told him, manderang gita photo ka·emingna anga ia union minister-ko gronga. It's a maina sort of a, maina ingen bilongen mai ong·ja. Chinga salsisi bisongba gronge, maina dake photo ka·gen katani gita, doesn't look good also. So, da·alo niate nibo, da·o, there is a little bit of reorganizations when this 1952-ni ia 1952-ni jensalo an·ching Assamoni Meghalaya shift ong·ahaba mo. Uno titi rules-rang clash ong·a. That was 12 para. Nothing more than that. Yeah, yeah. Indiba ua 12 parara mingsa ong·taijok. Badiaba kamrang state aro district council baksa clash ong·ode, the state government will have a say. Oh, yeah. Uasan, nothing doing. Ia ramako maibaba mai mingachim, PWD man·e, government-ni gita man·enga ong·ode, ia ramako district council ka·na man·a ong·ode, nangni let, maina agana, state government ka·na. State government. Ba banoba institution-o clash ong·ode, let state government rule over, indakesa. Indiba jatni bidingode, it can't. Spirit-on ong·ja. Yes, yes. Ong·ja, ong·ja. That particular very, you rightly said, that particular Sixth Schedule inggipani spirit-an, it already destroys the, you know, that particular spirit of that particular Sixth Schedule itself. So, unigimin, maina agangen, ia, anga ia gimikko detail-o an·chingni governor-na agano bia namen kusi ong·a. So, unigimin, biaba angna share ka·a. Ua procedure ong·jana? Na, iange check ka·ba. Acha. Procedure ong·jama angba name agana man·jok, sir. Bina anga name aganba. Sir, procedure ong·jama name agana man·jok. Indimangba, is it the quorum which is wrong? Because bisongara executive member-rang chu·ongjama, whether it is wrong or maybe some kind of a letter which is wrong. So, unigimin, mai dakgipa procedure ong·ja, ukoba detail-oba, biaba agantai. Mane binono sokangkuja ua. So, unigimin binono sokangkuja, procedure ong·jana, ingipaksa biaba aganaia. State-onade sokangjok. Okay, state was supposed to just to send the, nangni gini ua letter-ko governor-na watatna nangachim. So state could have just, you know, the governor-ra uko assent ka·atnasa nangachim. Jensalo inoni ka·anga. Whether mai ikora procedure ong·janara bisongara bill-ko pass ka·na nangen chanchiama. Ikora amend ka·anatengon, an·chingara skangoni claim ka·jasan ong·aia. Skangoni je government ong·mitingoba ikora dakna nangachimro. An·tangni skango dikdiksa MDC ong·amitingoba aganachim ikon. An·chingni non-tribal manderangde ukode uija. Let us make them know. Uno de mitingde, an·chingni Doctor Mukulan Chief Minister ong·mitingchim. Deba, bisongba iko dakode maiba ong·e kinesa kentokaia gimikan. Unan, okay, after all, na·song senior gipaba jrip dongaia. Da·o gita dake push ka·na man·ja. Aroba mingsa donga, beben, bisong try ka·engenchim, ka·jaengenchim anga uija. Deba, angaba MDC ong·angpa, unasa anga iko aganate. Baritaba sak an·tangni EM-rang baksa discuss ka·chim, let us do it. Maikoba dake donangna. Deba unode anga bilongen junior ong·ani gimin, da·o gita dake mainan gen bil gnang agana gita man·ja. So, issues-rang namen bang·a. Aro indiba ia Sixth Schedule-de 100% an·ching man·aigen. Only thing is that, an·chingni District Council-o pass ka·nasa nanggen. Jensalo District Council-o pass ka·a, ba executive member-rang pass ka·aha, automatically government will 100% give us the assent. That is guaranteed. Maina ready ong·aha. So I am very happy. Governor-ba bilongen positive ong·a. An·chingni Union Minister-ba bilongen positive ong·a. Union Minister has nothing to do out here. So Governor assent on·achokon ong·ai. Nothing doing. Maini gimin skango dakangja, I think we have to go back and then ask them again. Mijalo anga an·chingni Honorable CM-ko contact ka·na joton ka·achim, uni main mandeni through, da·o dapat maming result dongkuja, aro contact ka·nade neng·a, beben. Indiba adha salniko anga joljol okamata, adha ghantarangni gisep mo, an·ching adha ghantarangni gisepo chinga da·o anga jokgen nani gimin, re·baa chinga adha ghantani gisepo chingade arrange ka·eming joljol da·o ia podcast-ko ong·atenga, ramram kattong jokede. Cameraman-rangba gimikan chel·a, somewhere saksadewa kilometer 15 ia camera ki·sango donggipade kilometer 15 chel·achisa saksaba an bilongen chel·gipa rarasa gimikan, deba jeba ong·bo, da·o indake short notice on·ata. Da·o anga mingsako agangen, sir. Chanchichipe, da·o ia niam ba Sixth Schedule-ni je je dingtang dingtang right, iana agreba dingtang dingtang dongkuenga. Ian dakgiparangode da·o kattani katta an·chingni Chief Minister ba A·chikan, na·ba da·o A·chikan, aro opposition-ni leader ba A·chikan. Ia Meghalaya gimikan ong·a gitan dakate dakaijok. Speaker ba A·chikan. Ue da·o spirit wise-an da·ode an·chingni A·chikrangni tradition-ko ripinganiode ba niam tarianiode gimikan ku·cholsan ong·na nangachim, sir. Nang·ni nikanio mai nikan? No, anga chanchia kattani katta da·ode maini gimin anga amika askini agangen. Anga bebera bisongba, nang·ni gini NPP ba ong·jamena, TMC ba ong·jamena, ba jeba ong·jamena. I think iani giminde gimikan ku·cholsan ong·gen daken anga bebera. I hope so. Okay. I pray that they will also have the same spirit and the idea. But my only fear is that angni on·titi kenaniara ua da·alo an·chingni manderang jerangan nokoni displace ong·ako man·engachim. Anga inaba governor baksa already discuss ka·aha. Okay. At least with a strength of maybe like 3, 4, maybe 100 or maybe number dongemingna ua maibako, camp-ko ia border, an·chingni Assam border area-o donatode namgen. Maina bilongen daisi ong·a, ua jolrango knalo saobarang an·chingni iano donggipa non-tribal dakjawa. Indiba bisongko saoba su·dodo jododo dakemina bisongko haida nanengni ua an·chingko dakahani dakahani mina bisongko incite ka·gipa manderang bang·gen. Okay? So, unigimin bisong dakgiparang dongjokosa inesa ua at least ua border area-rangode camp-ko donkana inemna anga governor-noba request ka·baha already. I have, degimna chinga mijalo an·chingni DC ming, SP mingba anga already betbetaha, bisongba nigen sir, dakgen, chinga chingni bil man·a gita, inemna bisongba namen kusi ong·emna aganjok, an da·simangba anga DC-koba aganjok knalo anga attangba ia border area chipak je jean da·o gita ke displace ong·e dongengachim, bisongko alamala grongna gita aro plus bisongna ua cha·anirang bosturang sokkuja, maibarang sokkuja. Da·sio betbetani ja·mano DC-ba aganjok sir, chinga watatengaha ingipako da·sio agana. Inemna anga bisongko request-ba ka·jok, doctor-rangko watachina maina bi·sarang donga. Nanggen, nanggen, nanggen. Bi·sarang donga, maina aro da·o gita ke katmiting somoide, ia bi·sarangara any kind of disease-ko they are like prone to get mo. So unigimin anga da·sio DC-koba request ka·atenga, ka·sapae, if you can send two, three doctors, ia camp-rangona check ka·emina samrangko donbapabo inemna. Aro mitamara aganatenga diaper-rang dongjana, me·chikrangna su·ona biaprang dongjana. So unigimin anga da·sio DC-naba aganatjok, da·o anga brena nobangba dokanrangan chipaha. But if you could kindly see these materials, if you can collect and then send it. So bia aganata, sir, anga kombolrangko, iarangko on·atgen inemna bia da·sio nang·na ku·rachakata. So I believe he will do it also. Maina an·chingni DC-ba bilongen nama. And then I want to thank specially an·chingni police department. Police department-rang namen kam ka·aha. An·chingni NGO-rangkoba maming dakpile, habi-jabi dakade dakpile dongjaha, bisongba bilongen. Aro namoba namjaoba anga an·chingni uchi, an·chingni neighboring maina ingen ua non-tribal-rangkoba mitelna gitaba ska. Maina bisongba da·o, maina ingen jekon aganode at least status quo status quo at least maintain ka·emna maming maibakoja. Ong·ja ong·ode dol gni chipakni sigrikan bang·gnok. Ade kenade jajrengate nokgipa bi dongaijok. Maiko dakna man·gen. Indita chel·achi. So, unigimin darangniba dos dongja. Kaketko agana ong·ode. Name chanchia ong·ode. Da·si agana gita an·chingni predecessors-rang jerangan ia rule-ko donangjaha. Skatang dakna on·aha uarangko maina agangen aganemna bon·atana agrede. Anga da·ode isikoba agana sikjok. Da·alo anga A·chik jat saksa ong·emingna, an·tangni jatni niamko anga rakkiangjode angni dosan ra·gen. Right. So, unigimin anga da·alo an·chingni ia ST-ko je dakeba man·na nangangipa, ia rules-rangko an·tangtangba ua constitutional expert-rang baksa discuss ka·emingna, namen betbetemna i·baha, bisongba namen aganata positive, 100% man·aigen. Bano bano mai dakgipa donga, na·song nimna check ka·bo. And then you try to talk only with the constitutional expert. Anybody who will represent, suppose knalo maiba ong·na nangomangba, unigimin well versed donggipa Sixth Schedule-ni gimin, ia manderangkosa na·song hire ka·bo ingipakoba advice ka·bo nata bisong. So, unigimin anga da·sio an·chingni peace committee, aro plus da·o gita dake Reverend-na, Father-na, ua gimik manga discuss ka·emna, NGO-rang baksaba discuss ka·emna, we have to give one representation so as to clear the way for you know, giving ascension to the maibako, maimangachim, ascending the, an·chingni bill on·atgiparangko. So, unigimin bisongba namen kusi ong·e daksrangna nimna. Darangni kosakoba jaksiotgrikija. Okay? Right. Na government-ni against-o, na opposition-ni against-o. Maina da·ode angade opposition-ba ong·ja, government-ba ong·ja. Okay? I am with the public only. So fact-ko aganatenga. Da·si agana gita, anga iangemingna uno maina ingen vouch ka·panaba man·jao, sepanaba man·jao. So, unigimin ango saksaba MDC dongja. Okay, MLA-ba dongja. So, unan, da·ode I'm neither MLA, MDC, opposition-ba ong·ja, ruling-ba ong·ja dake. Plus, at least, namoba namjaoba jat angko maina ingen elect ka·atahani gimin da·ode, I just cannot speak only for Garo Hills ka·atani gita. An·chingni A·chikrang bang·bata da·alo. Bangladesh-o lak bate donga. Assam-oba lak bate donga. An·chingni A·chik MLA saksa donga BJP-ni. Niate nibo. Da·alo, I'm so proud being A·chik. Maini giminna, anga bilongen proud donga an·ching A·chik, anga an·tangan A·chik ong·emingna, North East-o dal·batgipa, jelbatgipa, an·ching tribe-an ong·gen. Maina, an·chingni A·chikrang, hai ua West Bengal-oba dongpilasa. Cooch Behar-oba donga. Niate nibo. Brange donga gita dakenga. Ha? Indiba an·chingde an·tangtango dongani gimin nikatjenga. So, unigimin an·chingni ia gimikko niemingna, I have to be very cautious, anga maiko aganenga. Maina anga skatang aganatode namoba namjaoba A·chik saksa dakgipako aganatjok nemna, haida bano bade an·chingni A·chik skakoba kal·akna jotton ka·naba donga. So, unigimin Manderangni maina aganja, maina aganja, brangja. Aba nie donga, maiko agana nanggen. Moba mo. Aro minggipin donga, a bilongen kusi ong·a, da·si agana gita. Da·alo, mamung saloba Congress-rang A·chikna ticket on·kuja, Assamo. Congress-ni on·kuja. Ua, maibana on·chenggipade, ia gipin party-sa. Uni gimin anga bilongen kusi ong·a, angnaba privilege-ko on·jok that anga A·chik saksana, sakgnina vouch ka·achim. Saksako Johnson-na anga vouch ka·achim. Aro ia Marklinggipana. I'm happy, saksade man·rika ticket-ko. Okay. Uni ja·mano ia gipin sakgni sakgittam donga, bisongnaba anga vouch ka·paenga, gipin jatrangnaba. Gipin jat ong·a manede an·ching tribal-rangna. Boro donga, aro Rabha donga. Bisongnaba anga vouch ka·pana. So, indakgipa power-ko an·chingni Garo Hills-ni manderang angna on·atani gimin dingtangmancha an·chingni A·chik manderangko aro Garo Hills-o donggipa sakanti angni ripengrangko mitelna gita skang. Jaode, da·alo India-o badita ge tribal dongachim. Okay. Aro maidakgipa jatrangara an·ching India-o maidakgipa role-ko kal·enga, ia gimikko ma·sijachim. Aro China-ni maiba economic impact ong·a ong·ode, an·chingni India-ni economic health-ara mai ong·gen. Da·o gitake haiwa Russia-ni America-o dakgimitingo uarangona kingkingde sokdua. So, uni gimin ia gimikan Nokgipani dingtangmancha an·ching A·chik jatni through nina gita on·enga. Aro bik aganatjani reason-ara ong·jok da·ode, da·alo niate nibo. Manipuroba da·alo Naga aro Kuki dakgrikenga. Uarangba chingni part-an ga·akaia. So, uni gimin ia issue-rangnaba chinga cautious ong·emna bepetna gita nanga. Uni ja·mano Kashmir-o, uni ja·mano an·chingni ia da·o gitake Goa-rango, uni ja·mano da·o gitake bano Chhattisgarh-rango, Odisha-rango, ia golmal indakgipa golmal nampreten bang·a. So, uni gimin jekoba chinga aganenga, undisa chanchie simsake agana nanga. So, uni gimin confine ong·emna kali ini giminara chinga stress ka·enaba gita man·a. Balance ka·na gita man·a. Da·ode na·aba ma·sian deba angade uno ning·achinade sokangna gongjengjok. Sabarangde aganenga party-san man·aigenna, sabarangde aganenga ua indakgipa party politics kal·engana dingtang dingtang aro iako anga indin ramram chonchongipa manderang agangenchim ong·ode anga janapna sikjachim, indiba leader-rangona kingkingan indakpilgipa kattarangko da·alona kingking aganenga, sir. Indiba mingsa anga nang·chi iako, na·ade saksa protocol-ni gitade padotan ong·aia. Garo Hills gimikni MP-sa na·ade. Uni gimin an ku·mongatsrangaibojok. Iakora an·chingara Sixth Schedule-ni an·chingni niam retirangkora ku·mongesa kam ka·na man·genma, ma party party dakemingma, ma dingtang dingtang dakeming, jat jat dakemingna man·genma? Sir, na·an dingtangmancha namakoba ba maiba dakgipa ka·chana nangde ka·chataiboso screen-o. Ia, an·chingni Sixth Schedule area-de, I mean, Sixth Schedule-de, an·ching jat gimikni de. So, ianode party base ka·na nangja. Jeba apsan ku·cholsan an·tangni idea-ko, an·tang ma·sia ong·ode, an·tangni ma·sianiko ra·dimemingna dakgrikna gita nanggen. Aro da·si agana gita dakpreba dakgrikna nangjawa. District Council-o kali resolution pass ka·ataibo, automatically an·ching namen man·aigen. Dakpre dakgrikna nangjawa. So, ku·mongemingna, maming miknenga mikbuagri, party apart, iko pass ka·aton, we will definitely get. An·chingni jekon an·ching electoral an·ching an·tangtang tarina man·a. ST-ko nangchongmote ia gimikkon man·aigen. So, uni gimin, it's not a big issue. Follow ka·na namen altua. Da·si agana gita will dongama dongja unosa pangchakgen. So, uni gimin, ianade, it will be a, nani gini, iani gimin party party agangipa manderangde very small minded. Bilongen small minded-rang song. So, uni gimin anga darangkoba jaksiotna sikja. So, maini gimin iko pinpoint ka·enga nara an·chingni target, goal, Sixth Schedule, jekon an·ching da·o dakgrikengachim, uko maini gimin an·chingara divert ka·gen. So, anga da·sio an·chingni NGO-rangkoba agana ka·sapaina, so, nike skatang habi jabi maibako an·ching avoid ka·na man·a gita jotton ka·bo. Maina an·chingni target-an Sixth Schedule-ko. So, rule gita an·ching dakgrikna, law gita dakgrikna, an·chingna namen rule and law-ko an·chingna on·aha, an·chingna objection reasons-ko on·aha, uno pangchake an·chingna namen altue namaigen. Da·si agana gita an·chingni predecessor-rang will dongjaha. Uni gimin an·ching iko bisong dakangjajok, maini gimin dakangja. Only they will know. Indiba da·alo an·chingni chadamberang, an·chingni ong·enggipa member-rang, MDC ong·jamaina, MLA ong·jamaina, ia gimik ku·mong ong·ode dikdik sasa naigen. Da·si aganatan indimangba an·chingni ia ripengrang jerangan plain belt-o dongengachim bisongnaba ma·siatangen, iade chingnisa. Iade chingni ong·ani gimin na·song da·a gisik sapabo. Bisongba da·si angni agana gita baritaba sak uigipa manderangna phone ka·ata bisongba, chinga ma·sia sir, inggipako namen bisongba kusi ong·gen. Na·song rule tarijokode chingaba disturb ka·jawa ineba donga. So, nothing you know, bisongba ma·sigipa namen bang·a, indiba da·si agana gita, there is always evil lurking every man's behind. So, uni gimin, ua dakmajokgipa, su·dodokgipa namen bang·preta, so uni gimin ua dakmarangnasa kena nanggen. Unasa an·ching what we need is a protection for this kind of individuals. I mean, people. Unasa, anyway, da·si agana gita ia Sixth Schedule-de an·chingnian. I am proud. So, uni gimin iako an·ching namen man·aigen. Da·si agana gita party apart, maming miknenggija, mikbugija, Congress-na, NPP-na, TMC-na, JNC-na, mamingko bingija, ide jatni issue-sa nemna, we should move forward. Okay. Jatnasa Congress-ko dilenga. Congress-na jatko diljaenga. Bilongen gamchata uni kattarang. Saksa MP-sa. Indakgipa biapo MP ong·e dongenga. Jeon wilwilari international border donga. An·chingni state border donga. Indiba state border ong·genchim bilongen demography dingtanga. Muslimrang donga, Bororang donga, Rabharang donga. Bilongen critical. An·ching A·chikrangde mingsa indake dakgipa donga. Chokon jole dakgrikako, dakgrikchakako, sakoba salsekiakoba, maiba dakako, direct action-ko nanga an·chingde. Basakbade patience dongna nangaia. MP saksa, indakgipa issue-o, uchiba dal·gipa issue ong·enga da·o, Delhi-o ba iakoba ma·sina nanggen. Jol bik bilbaina man·ja, bik bilangaina man·ja, indake ong·ja, indake kam ka·ja, a·gilsakde aro diplomacy-ode indake dakna man·ja. Uni gimin uko ua dakenga, uni gimin chinga uko okamataha, anga chanchiachim, gipinrang gita daken haida, somoi ra·naba donga, anga ja·mano re·baemingna, ka·aigenokne amikan inatnaba donga ine anga chanchiachim, indiba indake ong·ja, da·si agangimin gita. Minit 30-ni gisepo chinga da·o ia podcast-ko ready ka·a. Ramram katta ong·ja. Saksa MP ia studio-na re·baemingna an·tangko nike an·pachake on·enga. Maiko nangkuenga. Establish ong·jok, Sixth Schedule-kora sana nangja. An·chingni Honorable CM Conrad aro uni dedrang uni jikgipanaba nanga Sixth Schedule-ko. Apsan daken an·chingni Dr. Mukul Chikoba niatbo. Unaba nanga. Uni dedrangnaba nanga. An·chingni sir-naba nanggen. Uni deritchu su·ritchunaba nanggen Sixth Schedule-ko. Maina ianora politics. Gisikni ku·rangni miksonganide iasan. Nangan somoio melinaba sapbo. Melina man·jaode su·grikbo, indiba problem-kode solve ka·bo. Iasan. Nisenggipa sakantikon mitela, aro sir, nang·o miteljok. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you.